Hamdi nyan. Amin. Liwaul Hamdi, payong Muhammad. Disinan teusurat lapan boh punca. Punca nyang keuphon baca bismillah, alhamdulillah. Punca keudua, punca nyang keulhèe, kalimah thayyibah, peuet nama Allah Azza wa Jalla. Punca keulimong jadikan kiblat, nyang keunam meuhan niet han keudoe nyan. Punca keutujoh peusuroh Tuhan, punca keulapan syurga neuraka. Jadi bak payong Liwaul Hamdi nyan, nyan beumupat dan nyan hana tuho lôn tengok. Na meutuléh watèe payong nyan Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian bak sampéng saboh, sampéng-sampéng, sampéng payong nyang watèe nyan meutuléh sahabat nyang empat. Abu Bakar, Utsman, Ali, dan